Halo member-member MCI yang berada di seluruh dunia, semangat pagi. Ya, hari ini saya ingin memberikan informasi terbaru, update terbaru dari MCI. Masih ingat, 1 minggu yang lalu, saya pernah memberikan informasi mengenai tambahan destinasi perjalanan baru kita, yaitu perjalanan wisata cruise. Hari ini saya ingin memberikan kabar baik, kabar yang begitu luar biasa. Setelah saya berdiskusi dengan Pak Indra, dengan keputusan manajemen, kita memutuskan bahwa yang sebelumnya Anda memerlukan ID 16 kiri, 16 kanan untuk tiket pertama Anda supaya Anda bisa berangkat ke cruise. Saat ini hanya perlu 14 poin kiri, 14 poin kanan saja. Yes, saya ulangi lagi, untuk menikmati perjalanan wisata Anda ke cruise, Anda cukup memiliki 14 poin kiri, 14 poin kanan saja di ID pertama Anda, ID kedua, ketiga, keempat, dan seterusnya. Ya, saya ulangi lagi, Anda cukup memiliki 14 poin kiri, 14 poin kanan di ID pertama, kedua, dan seterusnya. Anda bisa menikmati perjalanan ke cruise. Dan untuk ID yang new member, Anda hanya perlu 12 poin kiri, 12 poin kanan saja. Ya, semoga informasi ini sangat berguna bagi Anda. Semangat, gaspol terus. Dan karena saya yakin ketika Anda menikmati perjalanan ke cruise, Anda tidak berangkat sendirian. Anda berangkat bersama keluarga, anak Anda, orang tua Anda, saudara Anda, dan keluarga besar Anda. Karena itu pastikan Anda mendapatkan tiket sebanyak-banyaknya di promo kali ini. Dan mari kita bersama-sama penuhkan kapal pesiar cruise. Ya, 5.600 member di dalam satu kapal pesiar cruise. Wah, ini kapal yang begitu luar biasa sekali. Mari kita cetak satu kali lagi rekor muri bersama-sama dengan MCI. Oke, sampai jumpa di cruise dan better life with MCI.